Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati apitiriza kuchotsa zopinga zomwe zakhala zikubwezeretsa mbuyo ntchito zachitukuko m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo azachuma ndi ulimi. Anthu omenyera ufulu wa anthu adandaula ndi kukula kwa mchitidwe wochitira nkhanza anthu omwe akuaganisira kuti akuyimitsa mvula kudzera m'matsenga. Ndipo mu nkhani zamasewero, bungwe loyang'anira zamasewero a mpira wa miyendo lati likhazikitse njira zatsopano zakaganizidwe zothandizira pa masewero. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walonjeza kuti alimbana ndi mavuto azachuma ndi zamalimidwe pofuna kuti chuma cha dziko lino chitukuke. Iwo anena izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace ku Lilongwe pomwe amalumbiritsa nduna zatsopano ndi achiwiri wawo. Dr. Chakwera anati izi zikutsatira lonjezo lomwe anapereka kwa Malawi nthawi yomwe amalowa mboma mchaka cha 2020. Mtsogoleri wapemphanso ndunazi kuti zigwire ntchito molimbika pofuna kutukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Eunice Njovu ali ndi ripoti. Nduna zatsopano zitatu komanso achiwiri kwa nduna asanu alumbira kukhala pa udindowu ku nyumba yachifumu ya Kamuzu Palace ku Lilongwe. Ndipo polankhula ndunazi zitamaliza kulumbira, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakumbutsa ndunazi kuti imene ankatenga boma mchaka cha 2020 analonjeza Malawi kuti adzakozanso mavuto omwe akhala akusokoneza chitukuko. Dr. Chakwera anati anadziwiratu kuti njira yokonza mavuto amenewa singakhale yamya ponena kuti chuma cha dziko lino chinali chosokonekera. Chiphulitsire chithupsa chimenechi zaka ziwiri zapitazi Malawi akhala pa ululu waukulu mdziko muno. Koma sinikanakhala dokotala othandiza ndikanasiya chithupsa chimenechi chizipitirira kuvunda poona kuti ndikanadzithudzula umaopa kuti nkachithudzula anthu anzinitukwana. Chifukwa udziwa kuti muzaka zisanu zobwerazi Malawi adzasimba lokoma. Ndipo pa nkhani ya ulimi, mtsogoleri wa dziko linoyu ananena kuti ngakhale kuti ulimi umatengedwa ngati nsanamira ya chuma ya dziko lino, komabe panali zambiri zovuta zomwe amayenera kukonza, ndipo pakadali pano ndi zomwe akhala akukonza ponena kuti anthu akhala akusimba lokoma zaka zisanu zikubwerazi. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyu anauza nduna zatsopanozi komanso achiwiri ya nduna kuti akufunika agwire ntchito yawo mwa ukadaulo potumikira Malawi. Sinakusankheni kuti mudzatase mipandomo. Sinakusankheni kuti muzingoti aviavi uyenda pa ndege maulendo opanda phindu omwe. Sinakusankheni kuti muzingokhala maofesi imwe. Nakusankhani kuti mupeze zithupsa za nyasi zomwe ena anasiya mdziko muno ncholinga choti mukoze zimenezo nkuongola mafupa opotokawo kuti Malawi asimbe lokoma mtsogolomo. Ndipo nduna yatsopano yoona za maphunziro aukachenjede a Jessica Bwira anatsindika kuti iwo agwira ntchito kuthandiza mtsogoleri wa dziko lino kutukula dziko la Malawi. Maiko ena ku education amatoka ni minister okwanira 3 kapena 4 wina ongoyang'ana basic izi zithandiza kuti aliyense adzionedwa mokwanira. Taona nimene tililimo skulu kuti pano pamene ili mukapita kwa chenjede ndi anthu olemera, anthu osauka sautha kuifikira. Mukapitase muona kuti ana athu ngakhale madyedwe maloni wasakukwanira. Tufuna kuti tionetsetse talumikiza skulu ya ukachenjede ndi development imetu kupanga. Nawo a Joyce Chitsulo omwe awasankha kukhala wachiwiri kwa nduna yoona za maboma ang'ono zachikhalidwe ndi umodzi akuti iwo agwira ntchito kutumikira Malawi osayang'ana
ku chipani chomwe akuchokera. Ndionesesanso kuti ineyo ndibwere pakati ngatobweresa mgwirizano. Ine ndimakhulupirira kuti ndale sitimadya kwambiri, ndimayang'ana kwambiri pa chitukuko. Ndiye yesesa kuti nanenso ndithandizire kwa Malawi anzanga kuti tidzingoyang'ana umodzi monga Malawi, tiyang'ane chitukuko monga Malawi, tigwire ntchito monga Malawi. Kwambiri ndipemphe kuti Amalawi enanso amene ndi maganizo awo abwerese maganizo awo. Ineyo pondisankha mwa Amalawi ambirimbiri mamiliyoni ndi chisomo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anasintha maudindo a nduna zake pomwe anasankha nduna zina zatsopano ndi achiwiri yawo pa 1 Januwale chaka chino. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Ndipo anthu osiyanasiyana ayamikira Dr. Chakwera kamba koyikirapo mtima pa ntchito yoonetsetsa kuti nduna zaboma zikudzipereka potumikira Amalawi malo modzitumikira okha. Lachiwiri mtsogoleriyo anali nawo pamwambo olumbiritsa nduna zatsopanozi ku nyumba ya boma ya Kamuzu, pomwe anauza ndunazi kuti zisayembekezere kukhala moyo ofewa koma kuti atumikira Amalawi. Mlembi wamkulu mu mpingo wa CCP mu sinodi ya Livingstonia, Mbusa William Tembo, anati ndi chiyembekezo cha Amalawi chakuti ndunazi zitumikira Amalawi modzipereka komanso moona mtima. Iwo akuyankhula ndi Grant Muhango. Neso ndima wa state president kuti nduna zisamapite kwina kulikonse kumene wapita president. Chizoro cha ku Malawi kuno ndichoti president akupita kumsangi, nduna zonse zipita komweko. You can't how much is that? It's a lot of money. Ndingati mtsogoleri wa dziko akunena zimene zozo. Ife ngati tifino tigwirizane naye, nduna zikhale mu office. Azidawira ku office. Azigwira ntchito mu office. Pogwira ntchitopo ndaka zimene akanayendera kupita khaku sanji kuchitipa ku satira president zikathandize Amalawi amene ali osausisa kwambiri. Nde tigwirizane ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti nduna zikhale mu office. Ndipo zochepa zimene tapeza kuzera mwa misonkho khandijani nduna zitithandize kuti zinthu zimene zozo zipite zikamthandize Malawi. Komanso timene pano nduna ndi iwo amene awapeza ku maministry osiyanasiyana amuganizire munthu wa Malawi amene ali wovutikitsa. Mawu ake mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno, Mbusa Mezu wa Banda, wapempha nduna ndi achiwiri kwa ndunawa kuti athandize mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko cha dziko lino. Mawu amenewo ndi ogwira mtima kwambiri chifukwa ndiye kuti a president akupereka masomphenya a Malawi wabwino, kuti Amalawi akukumana ndi zokhoma zambiri chimenechi a president akuzindikira, koma zimene ali ndi chikhumbokhumbo kuti asinthe zinthu kuti Malawi akhale wokomera onse. Nde kwa iwo amene asankhidwawo nduna ndi achiwiri kwa nduna kuti amvetsetse kuti a president akutipatsa masomphenya awawa, tithandizane nawo kuti Malawi asinthe kuti akhale wokomera onse a Malawi, kuti tisakhale mavuto wochuluka ngati amene timakhala nawo nthawi zonse. Ndi kwa iwo anzathuwo kuti akuchimva bwanji ndiponso akuchilandira bwanji. Zimakhaladi zokhumudwitsa kuona kuti president asankha nduna koma ndunazo zingofuna kukhala moyo wawofuwofu pamene Amalawi akuvutika. Chingakhale chinthu chodandaulitsa kuti ngati akakhalike, koma a president asegula masomphenya awo agawana nawo anzathuwo. Chifukwa president sangakhale konse kumaphunziro aziyendesa za maphunziro wamaphunziro ali konko, kulimi azigwira za ulimi ali konko, zingatero. Ndiye ndikuona ngati kuti tiyembekeze tione kuti kodi anthu amva ndipo achita. Nduna yoona zachuma Simplex Chichola Banda yapempha achinyamata kuti achilimike kwambiri pa ntchito za ulimi pofuna kukweza chuma cha dziko lino. Chichola Banda alankhula izi pomwe bungwe la olemba nkhani za fodya la Media Network on Tobacco MNT linakayendera imodzi mwa minda yake yayikulu m'boma la Kasungu. Timothy Katera ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi ndunayi yemwenso ndi mkulu wa Namuleli Farms Limited, achinyamata mdziko muno ali ndi kuthekera posintha chuma cha dziko lino ngati angamagwiritse ntchito yawo moyenerera, makamaka poyambitsa ntchito zosiyanasiyana ku gawo la zaulimi. Ndipemphe kwa Amalawi achichepere kuti ulimiwu ndi diru mbuto, ndi zinthu zimene zikhoza kuthandizira dziko lino kuti likwere. Nthawi zambiri
zimandikhudza kuti mwina achichepere ambiri amakhala akugwiritsa ntchito nthawi yawo mwina pa social media, Facebook, WhatsApp, nthawi zinaso kumangokalambirana zoselewula. Nthawi ngati imene jatu ndi nthawi imene anthu akhoza kugwiritsa ntchito pa ulimi. Ndimakonda kuwauza anthu kuti ngakhale mutakhala pa social media 24 hours simungakwanitsa kuchita download food pa social media. So njira yokhayo yopangira download food ndikupita kumunda. Nduna inafotokozanso kuti powonjezera chinyamata Malawi inalense mdziko muno posatengera ntchito zosiyanasiyana zomwe amagwira ayeneranso kutenga gawo lalikulu poyambitsa ntchito za ulimi m'madera osiyanasiyana omwe iwo akugwira ntchito komanso kukhala. Lero chilichonse chimene munthu angalime ndi ndalama, nzimbe yeniyeni ndi ndalama, chimanga ndi ndalama, fodya ndi ndalama, mtedza ndi ndalama. Ndipo chilichonse chimene munthu angasankhe atachilima ati commercial level apeza ndithu ndalama zochuluka. So ndikhulupirira kuti kudutsira mulimi chuma cha dziko lino chikhoza kuyambanso kuyenda bwino. Ife tilipo kugwira ntchito ya ulimi. Ena samadabwa kuti kodi zimathekanso atsogoleri andale kulima tu nanga sitima ine tizipereka chitsanzo. Pakadali pano mkulu wa gulu limene la olemba nkhani owona za fodya Alfred Chauwa ayamikira kwambiri nduna ya zachuma kamba kuonetsa chitsanzo chabwino poyambitsa ntchito za ulimi kotero kuti Malawi aliyense ayenera kutengerapo chitsanzo chabwinochi. Maso china chimene chatipasa chidwi anamulere sanalekezere pomwepo. Pompanonso taona issue yokhuzana ija pa Chingereza mati social corporate responsibility, kuthandiza anthu amene mwazungulira, amanga machechi, akumba zitsime, komanso amanga masukulu. Izi zimene takhala tikunena mtengerepo mwayi opempha makampani a fodya kwina kulikonse mabungwe amene amaona za fodya tiye titengerepo chitsanzo cha zimene akupanga anamulere. Namulere Farm yomwe idayambitsidwa mchaka cha 2017 powonjezera ulimi wa fodya imachitanso ulimi wa ziweto monga ng'ombe, mbuzi, nkhosa, nkhumba komanso nkhuku, powonjezeranso ulimi wa chimanga, mtedza, nyemba, nzimbe, nthochi, chinangwa zomwe zimalimidwa pa famu imeneyi yomwe posayidwapa ikuyembekezekanso kuyambitsa ulimi wa nsomba akatha kumanga damu lalikulu kwambiri lomwe pakadali pano lili mkati kumangidwa. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Anthu omwe amayankhula pa nkhani za ufulu wa anthu ati pakufunika kuphunzitsa anthu nkhani zofuna kusintha kwa nyengo. Mkulu wa bungwe la Human Rights Lawyers for Southern Africa African Education Center Achikondi Chijozi wanena izi pomwe nkhani zozunza anthu powaganizira kuti akumanga mvula zikuchulukira mdziko muno. Charles Bensulo walemba ripoti ili. Posachedwapa pakhala malipoti ochuluka pomwe anthu ena akuwamenya komanso kuwadzunza ati powaganizira kuti akumanga mvula. Kumulanje apolisi amanga mwamuna wa zaka 35 Mikias Jackson kamba komuganizira kuti wavulaza anthu ena, kuwabera katundu komanso kuphwanya nyumba zawo powaganizira kuti ndiwo akuchitisa kuti mvula isamagwe m'bomalo. Omwe amenyedwawo zaka zawo ndi zapakati pa 18 ndi 80. Izi zachitika patangodutsa masiku ochepa pomwe anthu ena anamenya ndi kuvulaza mayi wa zaka 86 a Maryline amboma lomwelo la Mulanje powaganizira kuti nawonso akumanga mvula. Pakadali pano mneneri wa polisi kumulanje Innocent Moses wasimikiza za nkhani iyi. Ndizona ndithu kuno kumulanje tamanga bambo wina powaganizira kuti adavulaza komanso kugumula nyumba ya anthu okwana ndithu asanu. Kuphatikizapo mayi Mary Jean azaka 80. Mkulu wa nthambi yona za nyengo mayi Lusendiratira watsutsa kuti anthu angathe kumanga mvula. Antiratira ati nkhani ya nyengo imakhudza chilengedwe. Mvula amene imabwerera ife timatha kumaona, masiku amene alili ndikumaona amene akubwalira kuti awabweretsa mvula apa ndi apa, awabweretsa mvula apo ndi apo, mvula sibwera. Ndiye kuse kuti amapangisa munthu ala ivi ziyathu ikukana. Pakadali pano mkulu wona za ufulu wa anthu ku bungwe la Human Rights Lawyers for Southern African Education Center Achikondi Chijozi ati zomwe zikuchitikazi ndi kuphwanya ufulu wa anthu. Achijozi
ati pakufunika kuphunzitsa anthu kuti adziwe chifukwa chomwe maiko amakumana ndi ng'amba. Kumeneko ndikuwaphwanyira ufulu wawo okhala ndi moyo ngati boma pa nthawi imene anthu ako alimbikitsa nthawi yolima ayambenso kumaphunzitsa anthu nkhani ya kusintha kwa nyengo ndi mmene zimachitikira kuti nthawi ngati inoyo yolima ndikotheka kuti mvula ikhoza kusabwera. Lina mwa malipoti a bungwe la mgwirizano wa maiko la United Nations limanena kuti utsi komanso kudula mitengo mwachisawawa ndizo zimakolezera kusintha kwa nyengo komwenso kumachitisa kuti mvula isamagwe bwino. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Ngakhale masomphenya a Malawi 2063 akutsindika kuti ulimi ndi imodzi mwa nsanamira zomwe zigwire ntchito pothandizira kuchotsa dziko lino mu mphawi, ulimiwo ukukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo monga chilala komanso madzi osefukira zomwe zikuchepetsa zokolola zomwe zimafunikira ku mafakitale. Dziko la Malawi likufuna kukhala lodzidalira pa chuma komanso lolemera pofika 2063. Mulipotili mtolankhani wathu Trust Office akuunika momwe dziko lino lingapititsire patsogolo ntchito za ulimi pofuna kukwaniritsa masomphenyawa. Ngozi zogwa mwazizizi kamba kamavuto akusintha kwa nyengo monga chilala komanso madzi osefukira zakhala zikuchitika kwa nthawi yayitali, komabe ngozizi zachuluka pa zaka 10 zapitazi. Izi zachititsa kuti dziko lino litaye chuma chomwe lakhala likupanga kwa zakazaka komanso kuti ntchito za ulimi zilephere kuthandizira kutukula chuma cha dziko lino. Zotsatira kuti chuma chalephera kukwera molozeka kuchokera mchaka cha 2014. Ngozi zogwa mwazizizi zachititsanso kuti maskimu a ulimi ambiri akokoloke zomwe zachititsa kuti chakudya chikhale chosowa. Pa nkhani za malonda, katundu yomwe dziko lino lakhala kutumiza maiko akunja watsika, ndipo kampani zambiri zing'ono-zing'ono zomwe zimadalira ntchito za ulimi zakhuzika kwakukulu. Zina mwa kampani zing'ono-zing'ono zomwe zakhuzika ndi mavuto akusintha kwa nyengo ndi kampani zopanga mafuta ophikira. Mene timadalira kuti mpendadzowa abwere ma number of kgs achepa kwambiri. Ngati chaka chatha tinapanga process muna almost 250,000 kgs of sunflower. Chaka chino takwana muna about 75,000 to 100,000 kgs of sunflower. Tinakwanisa kutulusa zogulisa zathu mpaka na 150 million. Koma chaka chino chifukwa chakusintha kwa nyengo kwa chaka chatha tidakali ma 75 million. Kutanthauza zoti business kusika pansi chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Kodi dziko lino likuyenera kuchita motani kuti lipewe mavuto obwera kamba ka ngozi zogwa mwazizizi, poonetsetsa kuti chakudya ndi chokwanira komanso kuti kampani zing'ono-zing'ono zikhale ndi katundu okwanira yemwe angamukonzenso mapamwamba. Katswiri pa ntchito za ulimi a Felix Lombe watsindika kufunika kolimbikitsa kauniuni wa nyengo komanso kuti alimi ndi olangizidwa bwino pa mbewu zomwe ayenera kudzala kuti ngakhale pangakhale mavuto a za nyengo alimiwa azale mbewu zoyenera zogwirizana ndi momwe nyengo ilili. Alombe atsindikanso kufunika kolimbikitsa makampani omwe si aboma kuti athandizire kubweretsa misika komanso ntchito kwa achinyamata. Alimi akawuzidwa chaka chino mvula kulibe, they shouldn't take chances kuti yeah zimatele mbuyomo anatiuzanso chimodzimodzi. No, but they should work hard. All right, they should work hard. Ndicho linga choti atani, ndicho linga choti adzale mbewu zoti zitha kukwanisa nthawi imeneyo kapena zoti zitha kukwanira at that particular time ndikukolola within mvula imene ilipoyo. Ngakhale mtsogoleri wa bungwe la Farmers Union of Malawi Manes Nkhata akuvomereza kuti dziko lino likuchita bwino polosera nyengo ndi magwedwe a mvula, iwo akuona kuti alimi sakuzindikirabe choyenera kuchita makamaka pogula mbewu zoyenera zogwirizana ndi magwedwe a mvula. Ankhata atsindikanso kuti alimi ambiri mdziko muno ngochepekedwa ndipo ambiri alibe kuthekera kugula mbewu zamakono zomwe zingagwirizane ndi kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Planning Commission Asipho Biriat agwirizana ndi mfundo yoti mavuto akusintha kwa nyengo akusokonezadi ntchito za ulimi makamaka ulimi odalira mvula. Abiriat atsindika kufunika kolimbikitsa ulimi wathirira komanso kuti dziko lino lisiye kudalira ulimi okha nkumadalira ntchito zina monga za migodi komanso zokopa alendo. Mamega famu aja kungofuna kutanthauza kunena kuti tidigwiritsenso ntchito madzi amene adekha m'mitsinje ndi kunyanja. Tikatero kuti tizitha kukwanitsa kupanga chakudya komanso ngakhale kugulitsa kunja. Koma tikunena kuti popeza ulimi wakumana ndi zokhoma zambiri tiyang'anenso madera ena zachitukuko. Pamene tikuyang'ananso nkhani ya zokopa alendo, tikuyang'ananso nkhani za migodi kuti kumeneko kuti thandize kugulitsa chuma cha dziko la Malawi. Malawi ngati dziko mwina likuyenera kuvomereza kuti mavuto akusintha kwa nyengo abwera kuzakhazikika.
apa mwina chilipo ndikusiya kudalira ulimi wa mvula ndikuyamba kudalira ulimi wa nthirira. Makampani omwe si aboma nawo akuyeneranso kubwera poyera ndikuyamba kutengapo gawo pa ntchito za ulimi zomwe zingathandizire kupereka misika kwa alimi komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata ochuluka. Iyi ikuoneka kuti ndi njira yokhayo yomwe ingathandizire kuti ntchito za ulimi zithandizire chuma komanso kuti masomphenya Malawi 2063 akwaniritsidwe mosavuta. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera wati apitiriza kuchotsa zopinga zomwe zakhala zikubwezeretsa mbuyo ntchito zachitukuko m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo azachuma ndi ulimi. Anthu omenyera ufulu wa anthu adandaula ndi kukula kwa mchitidwe wochitira nkhanza anthu omwe akuaganizira kuti akuyimitsa mvula kudzera m'matsenga. Ndipo munkhani zamasewero, bungwe loyang'anira zamasewero a mpira wa miyendo lati likhazikitse njira zatsopano zakaganizidwe zothandizira pa masewero. Takulandiranso mu gawo lathu lina la nkhani zathu. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe layamba layimitsa kaye kumva mlandu okhudza kuphedwa kwa Blair Lule kufikira kumayambiriro a mwezi wa mawa. Bwaloli limayembekezeka kupereka chigamulo chake kwa anthu asanu ndi mmodzi pa mlandu okupha Blair Lule. Polankhula ndi MBC, mmodzi mwa maloya omwe akuyimira anthu omwe anapha Blair Lule, Gift Katundu, ati kuyimitsaku kupereka mpata kumbali yawo yankha mlandu kuti apereke madandaulo awo ku bwaloli. Anthuwa ndi Paul Chipole, Ikram Malata, Richard Kalawire, Innocent Lwanda, Maxwell Mbuzi komanso Abel Maseya. Mwezi watha bwalo la milandu ku Lilongwe linapeza anthu asanu ndi mmodzi 6 olakwa pa mlandu okhudzidwa ndi kuphedwa kwa Blair Lule mchaka cha 2019. Zipatala zina zomwe sizaboma zati ndondomeko ya mgwirizano wawo ndi boma la Service Level Agreement SLA ikuthandiza ntchito zawo mu nyengo zovuta. Boma kudzera mu nduna wa zaumoyo linalowa mgwirizano wa mtundu ndi zipatala za CHAM kuti zizitha kupereka thandizo mwaulere kwa anthu odwala kapena okhudzidwa ndi ngozi zapamsewu. Boma ndi lomwe limalipira malo mwa anthu odwalawa. Powunika momwe ntchito zayendera mu chaka chomwe changothachi, mmodzi mwa akuluakulu apa chipatala cha Mlambe Mission chomwe chili nawo mgwirizanowu ndi boma, Felix Chauluka, ati ndondomekoyi yawathandiza kupyola mavuto ena mchaka changothachi. Chifukwa makamaka kunkhani zachuma kukwera mitengo kwa zinthu ngakhale mankhwala, ndiye anthu amene amabwera ku chipatala kuno ndi cha Mission timapemphako kuti apereke kangachepe. Ndi chifukwa cha zimenezi pena ndi pena zakhalabe zinthu zotani, zakhalabe zinthu zovuta mbali ya chipatala komanso mbali ya maklayenti. Koma tithokoze chifukwa choti tili mgwirizano ndi boma umene ena mwa anthu amene amabwera kuno ku chipatala amalandira thandizo mwaulere ochokera mwatiye kapeni, ngati amayi oyembekezera kuzachira, ngati amene akhuzidwa ndi ngozi munsewu wa M1 Road kuchokera pakameza mpaka na pazalewa komanso ana. Ndiye makamakaso kwa anako chifukwa chonena kuti kwakonzedwa izi ndendi zabwino, ngakhale mkatikati mwa mavuto mundikutere, koma tikuthokoza Mulungu chifukwa wodi imene yakonzedwa yana tiyathandizana wawo, koma chakhala chaka chovuta kwa munkhani za msangulutso nkhalakale pa nkhani zokonza nyimbo mdziko muno. Taps Bandawe wati nyimbo za ku Malawi zikuvutikabe kuchita bwino pa misika ya maiko akunja chifukwa oyimba ambiri a ku Malawi amakopera mayimbidwe a maiko akunja. Pofuna kuthana ndi vutoli, Bandawe alangiza oyimba a ku Malawi kuti akhazikitsa chamba chawo chomwe chingathandizire kuti nyimbo zoyimbidwa mdziko zikondedwa ndi maiko akunja. Iwo akufotokoza zambiri wa mtolankhani wathu Simeon Boyce. Chaka cha 2025 pofunika kuti Amalawi tipitirize kupanga ubwino omwe takhala tikupanga mu chaka cha 2024. Chaka cha 2024 ma artist a ku Malawi awina ma international awards, ma bandi ndi ma artist akulipiridwa ndithu ndalama zabwino ku ma show, ku ma corporate
tapezanso ma ambassador ambirimbiri achina physics ndi 888 achina artist ambirimbiri osiyana apeza ma ambassadorship. That means kuti music pa Malawi anthu ma corporates ndi anthu akunja kuipanga recognize kuti ndi chinthu cha mphamvu. You understand? Koma ofunika kuti 2025 kuti Malawi tipange ndithu ka sound kathu tili ndi majona osiyana yeti malipenga osiyana kwambiri makolongoto and so on and so forth. Koma zofuna kuti sound zathu za chirokolo yeti kandi magitara kandi tiyapange fuse ndi nyimbo kandi za mapiano kandi za afrobeats kandi pop kandi iliyonse okufuna, but we have to have chinthu choti ndi chathu cha Malawi. And more not new music yathu ipita patali kwambiri chifukwa aliyense akufuna nokumva chinthu chosiyana cha different, and more not zinthu ziyenda kwambiri chifukwa panopa music ku Malawi chimozimozi munthu waipanga ku Blantyre, munthu wakulongo kuti aimvere ndi chimozimozi same effort kuti munthu waku America kapena munthu waku China or ku USA or UK aimvere. Push of a button, you understand? So energy ndi mozi, koma difference in the differentiator ikhala chani. Bungwe loona za masewero a mpira wa miyendo lati likhazikitse njira zatsopano zakaganizidwe zothandizira pa masewero a mpira. Mu studio muno ndili ndi Praise Majawa amene ndi mtolankhani wathu wa nkhani za masewero. Praise, sukuona kuti mwina ngati dziko tachedwa mwina kupanga ngati zinthu ngati zimenezi, tikaona maiko akunja anzathu amakhala kuti ndondomeko zimenezo zimakhalapo kale kuyambira kalekale, ena amachita kuzipeza ndi kuzisiya. Sitinachedwe kuno ku Malawi makamaka. Mwina mnafotokozera kuchedwa ndi tachedwadi. Mwina mchingereza amati philosophy. Maiko ambiri ali nalo mtundu wa masewero kapena kuti mmene amasewerera mpira. Ku dziko la Brazil kusamba football, South Africa pali chibobo. Maiko osiyana Barcelona ndi katsewere kaja amati tic-tac kapenenso kamagwiritsidwa ntchito kwambiri mdziko limene la Spain. Ku Malawi kuno mwina zakhala zili zovuta kwambiri kuti tipeze kuti mtundu wanji wa mpira omwe tingamasewere. Zimenezi ndikuona kuti tachedwa, komanso akamapanga ganizo limeneli atengere ndi mmene matupa osewera athu alili, mabwalo athu kuno ku Malawi alili, fake zimenezi zizigwirizana ndi mmene osewera amene watenga mphunzitsiwo adzikakwanitsa zimenezo. Kuna abwera mphunzitsi Mario Marenika ankakamba nkhani yokhudza kuti mpira wake ukhale wachangu kwambiri utali akakamba za very fast football ali ukhale wansanga kwambiri zinavuta anapeza kuti wachoka. Aphunzitsi akwena kumatipatsa philosophy kamene kutiuza kuti mtundu wa mpira umene tisewera ndu Football Association of Malawi ndi technical director akwena kukhala pasi kutiuza kuti mpira umene Malawi imasewera ndu kubwerera mapatso tebule ngati mphunzitsi wa Flames mpira wake ndu mutsatire zimenezi kuti mpira wathu upite patsogolo. Kuchedwa atachedwa inde koma mwina polita zindikira kuti Malawi mbuyo mwina zithandiza kutsogolo. Mwina malingana ndi nthawi Praise, Blue Eagles ingofunika point imodzi kuti ibwererenso mu TNM Super League. Timu ya Blue Eagles masanawa ili ndi masewero ndi timu ya Alma Battalion mu Central Region Football League. Mpikisano umene wa mchigawo cha pakati ingofunika point imodzi chabe. Pano ili pa namba yoyamba pamndana wa matimu okwana 12 mu chigawo chimene cha pakati ili ndi 51 points ikusiyana 12 points ndi timu imene ya pachiwiri ya Villa FC yomwe nayonso ili ndi masewero masanano ikusewera ndi timu ya Namitete Medicals masewero omwenso alipo masanawo. Ndi Blue Eagles ingofuna point imodzi akatha masewero alero atsalaso masewero awiri kutsogoloko. Pa masewero atatu pa Blue Eagles sizingatheke kuti kuphonya. Mwina apa kumaifunira zabwino timu ya Blue Eagles polenga ndi imene yakhale kuchitira. Pano ndi imene yakuletsa zigoli zochuluka mu league imene 44 sidagonjeko masewero nalo onse. Ndikuonekanso kuti pakadali pano mwinaso masewero alero ndi amene aperekedanga kapena kuti chitsimikizo ndi timu ya Blue Eagles ndakatswiri kumeneko komanso alwaso mu Super League. Zikomo kwambiri Praise. Tukuza kwambiri. Nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu yake.
President Chakwera wati apitiriza kuchotsa zopinga zomwe zakhala zikubwezeretsa mbuyo ntchito zachitukuko m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo azachuma ndi ulimi. Anthu omenyera ufulu wa anthu adandaula ndi kukula kwa mchitidwe wochitira nkhanza anthu omwe akuaganizira kuti akuyimitsa mvula kudzera m'matsenga. Ndipo mu nkhani zamasewero, bungwe loyang'anira zamasewero a mpira wa miyendo lati likhazikitse njira zatsopano zakaganizidwe zothandizira pa masewero. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.